2004. Komatsi chiniji pini helo netum kithi nangji arni pu. Adap the-ang prin prele. Apor rong asor thur jayan velang. Kethur dap muchot atum ke ahem sa chodang klok anvetlang. Inut banghini atum ke adap phrang langhe lang kachingmur dam damjai aporlo. Laso apor ke maduta ahem pen chete chete re. Ningkan ingkoi pleng-etlo lapen ladak labangso aron ahut mate labangso arni ke-ik pini arni. Dak bang 19 abangphu aphan apran armudet pu alamthe abangke non het jong hoi si nelitum ke chini longronglo. Karbi pen Kuki aron dolo alamthe dolo, penang armu aphai kithi atum dolo pu alamthe dolo, kaprek kaprek adim pu ha Surpathar homosti Borjan ha pu anatthu ta dolo ba ha pu Inglong Singhason Khonbamon pu alam si chini. Tebonta dak tebok het along tame, unani lapu chetonglok pen male pu apran armu dam-et pu ta kali, hang pame pen hem arlo bengchek si apran eboivet si, la-an abangphu aphan apran armu pu alamthe abangke kachinlong derpik asonsi nelitum ke mathalo. Atheke CM sir pen kepachethang ningkan hini aphrang, ningkan hini susulubon ho, ningkan kethom bak dolo je Hemprek kachesong pen chenglok lapen anparta me Kuki aron, Dimasa aron, Rengma aron pen kithi kejang atum aphan anta me council pen akerap piponji pu alamthe kepachetak dolo ha ahut tame. Lakh pho pho tangka kepiji pu dolo, lasi ke-ongdung atum ke longdunlo. Labangso lakh pho tangka CM sir pen ba council pen ke keron dolo. Tebonta me non dak ako a-list nangpithulo je alanglitum ke ajahak atum abangke bang 13 atum ke lakh thom thom kelonglo. Tame la alongle pin atum ta dolang pu ta bang throk amen ta konat paklang tu. Si latum ta lakh thom lang, lakh pho kelong atum kali. Si lahai kedo a-Kuki atum nelitum ke ta chorapet lo ke. Chorapet, damrapet, hangso ta klemrapet. Sita ho nane Manipur pen kevang, Myanmar pen kevang a-Kuki atum aphan ke neli ke tribal pu ta chak un-e lapen chak thekthe lapen Tuliram Ronghang dotik ke chakchik lake neli pu tangji. Pini bang 19 atum aphan neli imikri buphru pensi ningje ning antuk pen. Alangtum laso pirthe pen adai avepin pen kachekak nang ilitum pen. Komat ajoine lo, ho Manipur pen kevang, ho Myanmar pen kevang, Burma pen kevang a-Kuki atum si hele ke-ot pensi ilitum aphan avi aphi nangpibulo. Lasi dak ke tribal land kali, Karbi land lake, angtan pen kevang atum aphan neli pipik. Neli CM dotik ke, hadak ke jonghe asong kethek kere kachekrong atum tame, Manipur pen Kuki pen kevang atum aphan, ho Burma pen kevang atum aphan, Myanmar pen kevang atum aphan, a-Kuki det kalilo, akaprek atum aphan neli ke chakche. Ilitum paragraph 20 along ta tok an. A, B, C pu do. A ke North Cachar Hill District, B ke Karbi Anglong District, C ke Bodoland Territorial Area. Dak ke ilitum ahavar. Tribal pu aling kali. Ho Jharkhand pen kevang, Orissa pen kevang a tribal atum aphan ke dak ke dim klong pi nangne, ako pi thekthe, ako pi nangne nanglitum ta rong asar akhei atum aphan neli choningrilo. Halaso ahut Karbi Anglong Autonomous Council LAC kachari ahut Kuki MAC aphan ta, L Singson aphan ta hangdet pen amat, akereng kereng amat apran endet alangtum. Mohet imikri jangding dak sarpi adon arap atum a chi-o kangsi mohet hala alang bangkri sirkep atum a alam mo akai mo, alangtum halaso kephovek ahut laso alangli angton alam kethan ke ilitum mekri jangring. Charchim along tame laso det pen aphi dak ke 2004 lo, 2005 October 17 arni, arni along hala dak pute neli ledun. Laso apran ke-en arni bang phlikep ra isi atum adai avepin pen, bang phlikep ra isi atum aphan ok chunpran atum apran endetlo ladak ta. Lasi lason abang ke ilitum ke non ove kimi atum, abang ke lason abang ke ilitum ke chak ke nangne. Jirpo jirpi chibina, seta kapevang pen kapedoklong refugee camp pen ta nang, lake neli kroikre, refugee camp along so ko do ko mo aphi ke thirthippo ke ante. Chotoi unji ma? Chotoi un-e. Surjya Rongphar aphan chingvai chingsai pen, lake do-an asai angdeng tame, ke-un an asai angdeng ke keklem ponji aphan bor-ipo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo. Lapen anpar tame, neli dak bangkre sirkep akunlin, halatum aphan ke ilitum hok ponpo Karbi Anglong Autonomous Council pen ta, nokbepo, nokbepi, khei nokbepu, hok ponsi akunlin dak bangkre sirkep pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kim ponpo. Lapen anpar tame, alanglitum aphan Children Park, dak Sarpo Teron, dak Langvoku along, dak klem ponpo pu amen ahut songlor pensi klem ponpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo. Non mangli atum. Lason ajutang kaheno ilitum Karbi Anglong abang pivir nangpo. Lason ajutang kaheno abang ilitum Karbi Anglong pen ilitum thekser heser abangphu atum ta ilitum party dhorom chipupe pin pen ilitum song chejongje pin pen ilitum aphan je Karbi Anglong pen. Itum Karbi akhei aphan nangpangum paka rong asar ahem nanghang paka amat bangkre sirkep aphan apran adim along apran endetlo. Lasi aphrangsi neli hala apran ke-en vek abangphu atum helicopter asong atum aphan neli ahin pen ning aklong pen alangtum aphan condemn lo, pimrem lo. Lason ajutang Karbi Anglong avedet nangji. Lason mo non aphi tame Karbi Anglong lason aphurkimo mo abang ke ilitum aphi chethan longledet nangji aphansi neli Hemphu Mukrang Bira Singja aphan alam hirjume chohanglo. Lasi hala bangkre sirkep atum adai kavepin pen laso pirthe pen kedam nang abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen aphrang pilo bangkre throk atum aphan lakh thom thom pu. Lasi ako neli kipi ke lakh pho pho. Lasi hala lakh ni dia ako pithupo. Lapen apar ta bang throk atum abang ke longle pin nangpo. Lasi hala bang throk atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen ako neli non chiklo jon angbong pen alangtum aphan kipi kapajirji aphansi bor-i ponpo. Lapen anpar tame dak Sarpo Teron arong pen an longle kelongle atum dolang. Porthimi akemang along ta alangtum dak bipham pidunde. Lasi alangtum aphan ta kedo-an ladak amethang alongle an abang ke akejoi pen longle patta kipi pon-eji aphan chiklo jon angbong neli dak pangdak ponlo, alangtum pi ponpo. Kethom abang ke dak hala dak Sainik School pen ladak Sarpo Teron arong an abang ke mesen atovar, jate national standard atovar laso katiarji aphan ta neli Chief Minister pen chingvai chingsai pensi ladak special package pen seta bonai aphan bor-i ponpo. Lapen anparta me labang 19 laso pirthe pen kedam nangtum aphan kachikimo adim, akunlin aphoto dote lake photo si biat po seta photo longle pulote kachikimo adim alang akunlin dak bang 19 atum aphan anong-e dak som ponpo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen anparta me dak prapjin pen Langvoku along dak Sarpo Teron arong dak chiri 400 do, acharo 400 bighas. Laso alongle along abangke Sainik School sanction alo Defence Ministry pen. Lasi dak prapjin pen dak kam kechengji aphan April achiklo angbong nong isompo lapen akam ta pangchangpo lapen ke ningkan hini angbong laso school, Sainik School kapetangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen otdunpo lapen kapetangji aphan bor-i ponpo pusi neli rat angno pini jai pon. Kesung kephoi. Te alangtum aphan ke top priority lo, number one priority latum aphan bor-i nang sai dak pipon. Ladak local MAC ma EM Karbi Anglong Autonomous Council Surjya Rongphar pen chingvai chingsai pen dak mama phovek phovek atum aphan, latum adon arap aphan ke dak goreng avarsai kepiponji aphan Sainik School along dak amethang ahem tiko, amethang alongle adung ladak kepiponji aphansi bor-i pon.